Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadida. Liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna ash-shalihati anna lahum ajran hasana. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kahfi. Iki bab nerangno surat Kahfi. Jadi sing cerita tentang Ashabul Kahfi. Makkiyah utawi iki surat iki bangsa Makkiyah. Sing turun sederenge Nabi hijrah, maksudnya periode Mekah. Illa wasbir nafsaka, kecuali ayat wasbir nafsaka al ayat. Mi'atun, utai surat Kahfi ku 100 wa asyru ayat dan 10. 10 ayat, berarti 110. Awa khamsa asyrota ayatan, terus sebagian ulama darani 15 ayat. Ngaten ngene iki kula sing ngitung mukadimah wingi khataman Imam Suyuti dan ini mulai Imam Mahali. Jadi justru kenapa Imam Mahali ngarang dimulai surat Kahfi? Karena niki Makkiyah. Berarti secara nuzul surat Kahfi luwih riyen timbang surat napa Baqarah. Meskipun teng tartibul mushaf niku riyen Baqarah, tapi secara nuzul riyen surat napa Kahfi. Sehingga ulama itu sebagian cara ngarang itu pakai urutan nuzul. Karena pakai urutan nuzul, Imam Mahali ngarang dimulai surat napa Kahfi. Jupuk separuhan. Terus menyangkut ayat ya, ini kalau terangkan. Ayat Quran itu tidak jumlahnya itu tidak binasin min Rasulillah. Jumlahnya ayat itu, salah paham. Jumlahnya ayat Quran itu tidak binasin min Rasulillah, kecuali tertentu. Misalnya surat Fatihah itu binasi Rasulillah jumlahnya sab'an ayat. Ya. Termasuk malih surat Tabarok itu binasi Rasulillah jumlahnya salah sunnah ayat. Tapi yang tidak ada hadis sahih itu jumlah ayat itu zaman Nabi Sugeng itu kalau ngendikan nahwa mi'ati ayat, ya kira-kira 100 ayat. Misalnya gini, contoh paling mudah ya. Kalau ulama-ulama Kufiyun, ulama Qurra Kufiyun kayak Imam Asim, Imam Kisai, Imam Hamzah. Kufiyun itu Asim, Hamzah napa? Kisai disebut Qurra napa? Kufiyun. Itu awal suwar itu unik. Ada yang dihitung satu ayat, ada yang enggak. Misalnya alif lam mim, alif lam ra dan sebagainya. Ada yang enggak? Itu masih masuk akal ya. Tapi masih bisa dinalar. Tapi kadang Imam Asim itu ya dikalahkan ya secara argumentasi oleh qurra lain. Misalnya gini. Dan sampean tahu kenapa ada yang bilang 110 ayat, ada yang bilang 115 ayat. Kenapa beda itu gampang, teorinya gampang ya. Karena ini sudah ada nas Rasulullah yang jumlah gini. Misalnya gini, ini yang Quran ngertos. Ya ayyuhal muzammil. Qumil laila illa qalilan. Misalnya coba sampean tes mawon, misalnya sampean pas semaan apa misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan nisfahu wa inqus minhu qalila uzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila inna nasyatal laili ya asadu wa aqwamu ila innalaka bin nahari sabhan tawila wa turisma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Dari sekian sampean baca itu mesti berakhirlah. Berakhir napa? Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila auzid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila. Sehingga dari semua di akhir lainnya ada ulama yang berpendapat ya ayyuhal muzammil itu jangan ditulis satu. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Karena tidak mungkin semuanya Allah kok yang pertama ya ayyuhal muzammil. Jadi sebagian itu ya masuk akal saja yang mengatakan ya ayyuhal muzammil jangan ditulis satu, paham ya? Ditulisnya mulai la. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Auzid alaihi wa rattilil qur'ana. Tapi karena kita qiraatnya Imam Asim, ya ayyuhal muzammil ditulis satu. Ya sanut aja kan di Bang Raro. Cuma jangan janggal kalau ulama menghitung jumlah ayatnya beda karena yang satu dihitung dari ayat muzammil, yang satu dihitung mulai qumil laila illa
Lah kira-kira gitu, jumlah ayat beda itu kira-kira logikanya kayak gitu. Nah, kowe ora roh pasti ya kayak gitu. Nah, kula roh sak Quran roh detail khilafe ning ndi. Ora ning surat iki khilafe ning kene roh. Kula alhamdulillah sak Quran roh kabeh masalah khilafe ini. Ora ono sing bayar ya seneng mawon faktor. Misalnya bismillah. Bismillah itu saya itu alhamdulillah betul. Meskipun pemerintahan Arab Saudi itu Wahabi, tapi tidak ada fakir Wahabi. Yang ada itu konsensus ulama Qur'an. Jika ngomong kosong, kalau ada orang bilang nih Mekah itu nggak mau coba Fatihah, orang mau coba Bismillah itu keliru. Kelirunya gini, saya berani bersumpah. Quran terbitan Mekah Medina itu sudah saya teliti dari sekian angkatan, mulai tahun berapapun saya punya. Quran terbitan Arab Saudi, mulai zaman wong alim sampai zaman pemerintahan, sampai alhamdulillah sekarang zaman order. Ini kalau paham, Quran ini zaman order, malah ini terjebak lagi diramekno. Paham ya? Jadi Quran ditulis mulai faktor tenang, faktor jimat, Istanbul, faktor apa? Jimat. Jadi kalau nunggu Quran yang faktor jimat ke Istanbul, sampai faktor isak, sampai faktor macam-macam, terakhir faktor apa? Order. Ini pulau BKP, alhamdulillah pulau C. Itu semuanya sepakat, khusus di Fatihah itu Bismillahirrahmanirrahim itu ditulis satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Sehingga orang Wahabi pun seluruh dunia pun nganggap tetap Bismillah itu satu ayat. Karena khusus di Fatihah Bismillah tidak ditulis nomor. Sehingga tidak bisa kalau sampai baca Fatihah nggak baca Bismillah tidak bisa karena Bismillah itu bagian dari Fatihah. Makanya kalau sampai baca pakai Syafi'i Bismillah ayatun min kulli surah. Cara Imam Syafi'i Bismillah itu ayatun min kulli surah illa barwa. Kecuali surat apa? Tapi khusus di Fatihah itu ajma'al ulama khusus di Fatihah itu Bismillah itu ba'dul Fatihah. Paham ya? Punya orang ba'dul ayat separuhnya ayat. Ba'dul Fatihah. Ba'dul ayat separuhnya apa? Ayat sepotong. Mereka tahu ngapa lo Quran? Ya ora tahu apa lo, ora tahu apa. Jadi ijma'nya ulama, Bismillah itu ba'dul Fatihah. Karena pas Bismillah sudah ditulis. Artinya di dunia manapun itu tetap maca Fatihah. Maca Bismillah, maca Bismillah. Nah, khilafnya kita dengan kayak imam-imam di Masjid Haram itu khilaf apa perlu diperdengarkan apa tidak. Nah, itu di hadis-hadis sahih kebetulan. Itu hadis yang populer itu riwayat Abu Hurairah. Shallaitu khalfa Rasulillah wa shallaitu khalfa Abi Bakrin wa shallaitu khalfa Umar. Falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim. Saya ini sholat pernah makmum Rasulullah, makmum Abu Bakar, makmum Umar, tapi saya tidak pernah mendengar mereka itu baca bismillah. Nah, itu sebagian orang menafsirkan tidak membaca. Orang-orang Syafi'i termasuk saya dalam hal ini saya tidak bilang Syafi'i sendiri, tapi saya memang paham logika itu Imam. Saya ini pernah baca Musnad Syafi'i yang masih asli. Taman mungkin Syafi'inya kan hanya lewat takrib Sulam Taufik. Gue paham. Saya ini ngaji takrib itu berkali-kali dan khatam. Dan saya pernah mimpin sholat takrib itu bertahun-tahun. Pernah ono sing genteni, nawani. Itu fikih kita sudah lewat takrib, lewat mu'in, lewat macam-macam. Tapi saya juga belajar fikih teks yang asli Musnad Syafi'i. Itu Imam Syafi'i memang orang alim betul. Jadi di acara ngomongin enak. Wong sanadnya itu falam asma ahadan minhum. Asma itu subjektif. Saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu ya saya tidak mendengar. Tapi kecuali sanadnya gini. Falam yakun ahadun minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak ada satupun dari Abu Bakar Umar saya membaca bismillah. Itu berarti memang menafikan beliau-beliau baca apa? Wong sanadnya itu falam asma. Saya itu tidak mendengar. Nah, tidak mendengar itu oleh Imam Syafi'i ditafsirkan beliau-beliau bacanya Syria, sehingga tidak didengar. Tapi bukan berarti tidak membaca. Sama cek di Bukhari di Muslim, semua teksnya itu falam asma ahad dan minhum, bukan kok falam yakro ahadum. Paham ya? Jadi makanya yang haji gitu, sering nak keluar nak haji, kesering ini nang Mekah orang macam Bismillah, sholat Islam, ya sholat tempatnya rasa, aneh-aneh. Kalau pulang banyak bisa liur, kalau nggak benar nanti ngimami, masuk sholat itu dia tenggalan, tenggeratan.
Si mame mbok nasihati apa ya ora kok khotbangan mbek ngomong apik ninggal elek tak simpulno mesti ngoten iki. Khotbah ngomong apik ninggal apa? Mikire kula ya ana sing ngrungokno. Anut jenengan terus paling ngomong apik ninggal elek. Ya kadang khotibe nak bar salat itu ketemu kula. Ya ikut khotbahku ya biasa ngomong apik ninggal apa? Tak kandhani tenang ae ora ngrungokno. Njen kula kesunatane ra ngrungokno. Kalau nak khotibe ngerti sing ngrungokno Gus Bak malah tak akeh. Dengan sunatane kula orang rumah, kula dengan yang rumah. Ya misalnya kula makmum Mustafa ngerti, makmum Gus Bak malah meriang, malah apa? Enggak, kula nu nate duwe kanca ngimami Jumatan, dalan ibu guru kula ge memel jadi Jumatan tembe. Walah Gus runtutan meh melayu. Patut baru gurune ning kita, meh melayu. Otak-otak kok melayu. Semenjak itu guru-guru saya itu kalau Jumatan di masjid orang kira-kira imamnya muridnya mau berburi kalau daripada imamnya Melayu. Karena kalau misalnya Jumatan imamnya rutin ya berburi. Kemudian nak khotbah kesunatannya gitu apa? Kami ada kesunatannya gue ngarep. Itu istilahnya Abu Hurairah itu falam asma ahadam. Jadi kalau baca hadis itu yang komplit, tidak kok falam yakro ahadum. Sebab itu, dan saya punya bukti itu tadi. Mushaful Madinah Al-Munawwarah yang disebarkan ke seluruh dunia. Mulai di Syria, di Damaskus, di mana-mana. Itu semuanya itu Bismillahirrahmanirrahim fil Fatihah itu ditulis satu. Paham ya? Kalau ditulis satu berarti harus dibaca karena untuk baca Fatihah harus baca mulai ayat 1. Yaitu Bismillah kan paham ya? Coba kalau Bismillah di selain Fatihah kan enggak ada nomornya kan? Misalnya qul huwallahu ahad ada nomornya betul. Bismillah. Enggak ada yang mulai ada nomornya qul huwallahu. Di semua Quran, di semua surat selain Fatihah itu Bismillah enggak ada nomornya. Tapi kalau di Fatihah ada. Nah, kalaupun ada khilaf dan khilaf ini enggak dipakai ulama, dianggap khilaf wong bloyor. Iku ana sing nulis ayat itu ihdinas siratal mustaqim dianggap ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi itu banyak yang menentang. Jadi rata-rata tetap Bismillah ditulis satu dalam Fatihah. Tidak ada penjenengan perso, terus masalah khilaf jadi kenapa surat Kahfi ada yang bilang 110, ada yang bilang 115. Nah, kira-kira kayak tadi yang saya terangkan dalam nopo ya ayyuhal muzammil itu ada yang ngitung satu, ada yang enggak. Alasannya enggak ngitung satu. Akhir dari ayat itu la semua. Sementara muzammil bukan la tapi ya ayyuhal muzammil. Ya nak Quran kan trennya kan gitu. Misalnya surat tafsir kan gitu. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fasjur wa la tamnun tastakbir wa li rabbika fasbir. Bon mandek itu. Nanti yang gitu terus. Jadi polanya itu tetap kelihatan. Paham gitu. Terus yang kayak gitu itu tidak binasi Rasulullah. Kecuali yang Nabi nyebut ya surat Tabarok. Memang Nabi menyebut ada surat yang 30 ayat. Tapi tasfa'u li sohibiyah. Terus Nabi menyebut itu surat Mulku. Suratul apa? Nah, itu kadang Nabi nyebut. Tapi jarang sekali Nabi menyebut jumlah ayat itu jarang. Makanya zaman sahabat itu kalau menceritakan karena Rasulullah yusolil maghrib, payah pra'umi ata ayat, awnakman minha. Jadi ya enggak sepersis itu, paham gitu? Jadi ini maksudnya mi'at wa asru ayat, aw wa khamsa asratan apa? Ayat. Jadi kenapa? Paman kok terus geger? Jadi Quran itu ijma. Kok sitok muni 110, sitok muni 100 apa? Itu satu huruf pun enggak ada yang dibuang. Maksudnya ngeten, kula nerangno ngeten kuwatir kula nek sampean bodho terus jadi murtad, malah repot kabeh. Jangan kira yang bilang 115 terus darani sing muni 110. Sing 5 bodho kok di kula terus kados musuh-musuh wong mualaf, paham ya? Paham ya? Saya menjelaskan sini sampai niati mawon dakwah. Jadi jangan sampai ada orang orientalis atau yang enggak seneng Quran. Jarene 115, sing sitok muni darani 110, sing 5 didakok. Endi? Mergo berarti nak sing darani 115, berarti nuduh sing darani 105 mangan 5 atau buat apa? Boten jumlahnya tetap sama, cuma ngitungnya beda. Tadi paham ya? Makanya ini pulau paham ya? Jumlahnya tetap sama, hurufnya nggak ada yang hilang, paham ya? Cuma cara menghitung
Beda. Jadi misalnya ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Berarti 2 kan? 2 ayat. Terus ada yang bilang enggak itu 1 ayat. Tapi 1 ayat pun tetap bacanya ya ayyuhal muzammil qumil laila. Sama-sama tidak ada yang hilang, paham ya? Sama-sama tidak ada yang apa? Paham ya? Jadi ora kok berarti nak sing darani siji berarti buah siji. Goblok itu paham ya? Mulane kula mau tak niati dadi karyawane pangeran, dadi khotim Quran. Pokoke kula cocok ra cocok tak terang, sementing ora salah, Pak. Kula boten mubalek sing sesuai order, sementing wong seneng. Kula mboten saged di order. Pokoke kula niku ulama nanti kepentingan nerangno kula terang, tapi kowe cocok ora apa. Noto seleramu harus sak kabeh aku. Wong nggih agama ditenani sito, nek anut selerane wong akeh agama tutup. Disebut walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardi wa man fi. Umpama barang hak iku anut selerane wong akeh, iku la fasadatis samawati wal ardi. Mesti dunia iku rusak. Sale kiai anut wong akeh, kok PPAP. Kulo sering ditakoki iki. Gus tenggene kula niku wonten tahajud berjamaah. Wonten salat berjamaah. Diumumno ning masjid. Kulo nggih bingung nek diparani pengurus takmir. Gus muga ana jamaah tahajud bersama cara jenengan. Wong nek agak jamaah agak tahajud. Lah kulo niku wong alim sing ngerti nek tahajud kesunatane ora napa? Jamaah. Pusing. Darane ora iku ya ora tahajud tenan. Muni apik wong kesunatane ya ora usah jamaah. Kan ketakok ngono paling bos. Iku aneh-aneh. Ini ditakokno aku, mari ngel-ngel aku. Pokoke barang-barang itu rasa takokno aku. Ya kan aku pengen gawe tahajud jamaah ya lakoni dhewe, tapi jumlah dari Gus Bas kok lakoni dhewe. Ya akhirnya tenan dilakoni dhewe. Timbang jenengan ngrungkal teng omah monggo tahajud bareng jadi kiai ini ngomong ngono. Ya akeh sing anut-anut terus ya biasa konsumen wong tuwek-tuwek sing mati iku langganan ya kok iku mesti penggemare ya. Ngomong sing pun global mauti. Ya tak omong tapi sing ikhlas sisi penggemar gak perawan baca seger-seger mesti wong memeh mati iku. Mun siap bagus lho ya wis nek esas ya terusno. Ora bingung no. Ya akhirnya kalau nggih boten fatwa nggih kula wis meneng. Ya kadang ana sing seneng-seneng fikih lagi uber fikih anyar-anyaran. Piye lho jamaah ora disunat jamaah kok mbok baru. Sing barno biasa apa ya biasa. Tapi balare lho iku. Wong mari nek pikiran ora iku kan ora iku. Ora wani yo meneng kaya meneng santai. Kira-kira kegiatan tahajud ora konser ya tapi kita sebagai ulama tetap harus berpegangan memang itu sholat yang kesunatannya tidak jamaah. Tapi kita tetap harus bilang nak panjer wong awam nak ora dijamaah gak tahajud ya ape jamaah. Tapi kira usah muni sunat jamaah ya ape jamaah. Ya tidak. Ya akhirnya itu tahajud. Kulo ora tau melok. Sak imame lah. Malah kasih jadi imam. Paham itu terus. Paham ini kalau bulan-bulan. Jadi nanti seterusnya kalau ada khilaf jumlahnya ayat, itu bukan berarti ngurangi satu huruf pun dari Al-Qur'an. Itu jumlah penulisannya. Jadi ada yang nulis ya ayyuhal muzammil 1, qumil laila illa qalila 2. Ada yang nulis ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Alasannya semuanya lah. Paham ya? Lisfahu awinus minhu auzid alaihi wa rattilil qur'ana inna tamulki alaika qaulan. Sehingga dengan pola Quran yang gitu ada ulama yang yakin sekali bahwa ayat 1 itu ya ayyuhal muzammil qumil laila illa. Tapi kita akan mengikuti qiraah masyhur Imam Asim yang riwayat Hafiz ya kita nulis ya ayyuhal muzammil 1 ayat. Paham? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji wa alhamdulillah al-wasfu nifati bijamili lan apik. Sing darani puji nifati Allah kelawan apik. Iku lillahi kagungane Allah. Sabitun iku tetap lillahi kagungane Allah. Ta'ala mahulura. Utai jenenge pujian mau kagungane Allah. Mun iki eling-eling pokoke pujian kagungane Allah. Terus wahalil muradu lan ana ta sing dikarepno iku ale lamun ngekeki weruh bidalika kelawan mungkon-mungkon alhamdulillah. Mergo lil imani krana iman bi lan alhamdulillah. Awis tanah utawa sing dimaksud iku ngelem bi iklan Allah. Al-rumah utawa ya loro-loro ne yo iklan yo tanah iman-iman.
Ihtimalan niku ana pira-pira kemungkinan. Afia juga utawi luweh ngekeki faedah ihtimalat. Iku asal isu sing ketiga, iku asal isu sing ketiga. Niki termasuk alim Imam Suyuti, alim Imam Mahali, niki mulai Imam Mahali. Terus ngeten nggih. Niki sing ben ngertos sampean mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik. Kalam khobar itu berita murni. Apa kalam khobar di Quran itu info murni? Atau ada tekanan perintah? Disebut al-khobar di makna al-am. Jadi misalnya ngeten, contoh paling gampang. Kalau ngomong ngeten. Ruhin iku lesu. Apa murni ngekei kabar ruhin lesu? Apa ngekei perintah ning mukhatab supaya ngekei mangan ruhin? Ya sama seperti misalnya yang esok-esok ana wong turu kemal-kemul. Srengenge saiki wis panas. Itu berarti murni berita atau kowe kon dede. Mergo srengenge wis padha misalnya ana cah iku lho ayu. Maksudnya itu berita murni apa yaiku rabi cah iku nabi. Jadi semua kalam khobar di Quran itu ada potensi gitu. Jadi kalau alhamdulillah puji wae Allah. Berarti nak ngandung perintah maka mujilah kepada Rukin lesu, mulanya kayak imam. Rukin keriting, mulai diri burding. Nah, itu misalnya begitu. Jadi itu kata Imam Mahali, afiat juga salih. Kalam khobar yang itu sebaiknya dimaknai dua-duanya. Ya informasi kalau alhamdulillah, sekaligus perintah. Muji. Itu ngalim Imam Mahali. Jadi afiat juga. Ya. Jadi kita yo yakin tenan nak rukin keriting, yo yakin tenan nak api nanti. Jadi itu dua-duanya. Yo yakin tenan nak rukin lesu, berarti informasi itu bener. Yo yakin tenan nak ngadung perintah kon ngekei. Nah, yo padha kita yakin tenan nak alhamdulillah. Yo yakin tenan diperintahmu. Nah itu semua hadis juga gitu. Coba hadis buat arani informasi murni. Misalnya Nabi dawuh, as-sholat imaduddin. Salat itu cagake agama. Yo kanjeng Nabi pun terus niku jenengan muni salat cagake. Tentu maknanya mulane salat ben agama jejeg mesti mengandung makna perintah. Sama seperti misalnya kalam khobar wal walidatu yurdina auladahunna. Seorang ibu itu nyusui anake. Ora apa-apa mbok tampa, ya wis sing gelem sing ora ya wis. Tentu juga ada kandung perintah sebaiknya seorang ibu menyusui. Nah, itu Imam Mahali termasuk orang yang alim alama, beliau bilang apakah ini kalam khobar murni atau sana atau iman, kata beliau afya juga sahih. Ya bareng-bareng kabeh. Paham ya napa? Afya juga. Ya. Boleh terus. Mulane sampeyan kudu matur nuwun ulama-ulama sing waras riyen. Tapi matur nuwun aku bareng sing nerangno aku perkarane. Maca kitabe padha sing nerangno kowe mesti ra paham. Aku yakin enu yakin. Yo aku yakin wis entek yakine. Paling mbok waca mbloyor terus mbok piye ra. Lil iman sana ihtimalatun bahrono. Mulane sing syukur. Kalau ngiyai pikir kan, dia wae Imam Mahali wis kabun. Ora iso ben muji-muji Imam Mahali berlebihan. Sing nerangno sing urip. Nek ora mate kae Mbak Mahali jangan tak pate kae tapi wales kula. Sing promosane kita panjenengan sepuluh, sing urip kula. Paham sing urip? Paham ya, terus semua kalam khobar ngoten. Sebab niku niki rumakno nggih. Seperti Quran itu mesti ditulis innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahhar. La yamassuhu illal mutahhar itu kan kalam khobar. Tidak megang Quran kecuali yang suci. Tentu mengandung perintah, maka bersucilah saat Anda mau memegang. Meskipun kalamnya kalam khobar. Itu semua. Makanya Imam Suyuti bilang, lapat-lapat kayak gini walil murad al-ilam bidzalik. Auhuma lil iman awisana bi auhuma istimalatun afya juga. Maksud saya juga rumah yo bareng kalam khobar yo bener, mengandung perintah yo bener. Jenenge afya juga. Allah nu sinten Allah dirupane zat anjala kang nurono sapa ladi ala abdihi ngatasi kaulane ladi rupane Muhammad ing Nabi Muhammad. Alkitab ing kitab, ayat Quran tegese Quran. Walam yatalan orang gawe sapa wa ta'ala lagu maring kitab, ayat tegese ing dalam kitab Allah orang gawe iwajan ing kebingkokan atau ing kesalahan. Ikhtilafan tegese perbedaan wa ta'ala kudun lan tegese saling berlawanan. Wal jumlah itu jumlah iku halun dadi hal minal kitab bisa ing kitab. Qayyiman, tur Quran niku qayyim. Manane ingkang jejeg. Mustaqiman tegese ingkang jejeg.
Utai dawuh kalimanu halun dadi hal saniyatun kang kedua muakkidatun kang nawi. Tujuane Allah nurono Quran liyung dirobak samsadida. Liyung diro supaya ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknane yukhawifa tegese ngekei peringatan sapa Kanjeng Nabi bil kitab lan Quran ngekei peringatan al kafirina ing boro kafir. Ngekei peringatan baksan ing anane siksa ada bentuk siksa sadi dan kang banget milladun saking kersane Allah. Mingti balillahi tegese saking sisi Allah saking kersane Allah. Wa ibasyira lan ngekei berita gembira apa Quran al mukminina ing boro mukmin. Pokoke rujuke niku nak mboten Nabi Muhammad di Quran niku sami. Kanjeng Nabi Muhammad kali Quran, te Quran kali Kanjeng Nabi niku sak paket. Al mukminina ing boro mukmin alladzina rupane wong akeh ya amaluna kang padha nglakoni sapa alladzina sholihat ing boro amal saleh. Jika berita anna lagu. Saat itu tetap kedui al mukminin ajron untuk ganjaran hasanan ingkang apik ingkang indah. Magi sinatur abadi kabeh atau manggon kabeh fihi ekil ajril hasan ing dalam ganjaran sing apik abadan ing dalam selawat. Lalu ate kang aran al ajril hasan al jannatu suwarga. Wayung dira lan ngekeki peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad min jumlatil kafirin ing wong-wong kafir. Kanjeng Nabi ngekeki peringatan to ancaman alladzina ing wong akeh karo kang padha ngucap sapa ladina ittaqullaha walada. Ittaqudha ngalap sapa Allah ngalap walada ing anak. Wong-wong kafir sing berpendapat Allah duwe anak. Wong-wong sing ngomong Allah duwe anak iku malahum bihi min ilmi. Malahum ora ana iku duwe kufar bihi kan ikilah pengucapan biha dal kauli tegese kelawan ikilah pengucapan. Min ilmen utai pengetahuan apa wae. Wong sing darani Allah duwe anak iku ora ana ilmune blas ngawur. Wala li abaihim lan ora kedue bapake wong akeh. Mingkoblihim kang saking sedurunge alladzina kafaru. Alqa ini nakang ngucap kabeh ngucap lagu maring Allah. Ngucap hadal qaula kira parpan ittakhadallahu walad. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kaburat gede banget apa kalimat. Azumat gede banget apa kalimat. Apane kalimatan kalimat. Takhruju kang metu apa kalimat min afwahihim saking cangkem-cangkeme kufar. Saking cangkem-cangkeme kufar. Utai dawuh kalimatan te dawuh kalimatan tamyizun ku tamyiz. Mufassiron kang nafsiri di domiri maring domir al mubhami kang mubham. Wal maksusu te kang den tertemtokno bidami kan kang jennya iku mahdhufun den buang. Maqalah tegese pengucap kufar al madhkura kang den. Iya quluna illa kadiba. Iya quluna orang ngucap sapa kufar. Maya quluna tegese orang ngucap sapa kufar bidzalika ing dalem kono kabeh. Illa kadiban kecuali pengucapan sing goro. Illa maqaulan kecuali pengucapan kadiban kan. Niki kula terangaken istilah-istilah Quran. Jadi kalau terang ilmu mantek. Jadi omongan wonten kalih. Omongan sing muafikun lil waqi'. Misale kula darani siji ditambah siji loro. Niku jeneng omongan sing muafikun lil waqi' sesuai kenyataan. Ana omongan sing diarani omongan itu karena sudah kadung diucapkan oleh mulut. Disebut kalimatan takhruju min afwahi. Jadi misalnya kalau ngomong siji ditambah siji ku 5, loro ditambah loro iku 8. Yaitu ya omongan, tapi tidak punya makna. Kalau orang Jawa mau nyocok tok, orang ono makna. Ini penting dalam logika mantek mangke. Jika kalau orang kafir bilang Allah duwe anak, itu jenenge mau omongan tok, tapi orang menjadi fak. Atau hakikatnya Allah orang duwe napa? Lalu kalau mengenang Quran itu kan indah sekali logikanya Quran. Nah, dari Quran itu wonten basaria, ono kemanusiaan itu. Dari Quran cerita. Nah, kowe darani Allah duwe anak. Tujuane darani Allah tahu telon. Lah kita iku mau darani Allah duwe anak, tapi rawani nyejarane Allah napa? Padahal logikane anak itu lewat napa? Mulane pangeran nyindir. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibatun. Paham ya? Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah. Wong piye kok pangeran duwe anak piye terus bojone sapa dadi wenake Quran dadi nek logika karena awal duwe anak terus bojone. Ya karo dene awal dijadi sewa anak lagi tahun piro kene. Dia tahu Isa lagi kena ane to. Jadi itu logika. Nah itu umpama ana omongan ngono, iku mau omongan kok mergo dilafat. Tapi ora tahu kenyataan.
Iku istilah Quran kalimatan takhruju min afwah. Itu dalam istilah itu. Tapi istilah ini nanti merusak akidah. Sebab itu nanti misalnya ada satu kejadian zaman Nabi Nuh sampai Nabi Lut sampai Nabi Muhammad. Ketika waktu itu dipahat, kemudian disebut Lata Uzza, terus dia pangeran. Ini disebut India illa asma'un sampai temuha antum wa aga. Itu nanti disebut ngeten. Iki waktu pahatan muntilan. Waktu ini Songko Ponorogo, tak Songko Budi terkenal Mojokerto gitu. Mojokerto itu nanti ketok watu nih. Tapi nak disebut ini jelmaan dewa sima, dewaan sima siapa? Terus kesannya sakral, kesannya apa? Mulane bojo ki ngoten, wong Jawa iku dibojo, rata-rata kalah bebu. Karena darani bojo garwa, jadi belane napa? Iya. Anak kula darani bojo anake wong. Jadi kula biasa ambek bojo kula anake napa? Lan bojo kula anggere tukaran mbek anak kula mesti yakin kula bela anak. Kok dekne yakin keyakinanku ya wong mesti bela anake dhewe, kuwi anake wong. Nek bojo kula kan saiki seyakin-yakin, dadi enggak mau anak kula wedi tenan. Mesti Gus Bak bela anak, orang mungkin bela anak wong aku serah kelakuane. Wong itu seyakin-yakinnya. Mesti Gus Bak bela anake dhewe, orang bela anake wong. Maksudnya dene cara kok anake itu punya akibat ora pati mesti bojo, tapi sampean orang bojo kan garwa si garis. Enggak itu hidup tanpa kamu. Tanpamu. Bujune cek urip ben wae aneh-aneh wae. Mari kadang darane nopo blan. Jadi penamaan itu mesti diakibat secara psikologi. Wis ora iso. Jeneng yo marai, pokoke jeneng yo teror tenan. Bareng darane Lata Uzza wis seakan-akan medeni ten. Ini tempat suci sakral. Ini dulu tahu apa. Wong wedi yo ambet buah wedine ora karo wong. Lah barani watu dipahat ya sederhana. Yang aneh-aneh gitu, wet-wet gede dan desa. Tenggen kulon itu wonten kuburan, wit atom itu budi tuan. Tapi do ngetok yo rawan. Ya pamit kiai sang wedi niku wit napa? Bareng digo dolanan anak kula, digo dolanan wong. Ya nek Gus Bak dolanan yo ora apa-apa. Ya ora iki cara percaya. Wah nek Gus Bak. Ya kira kula ndonga mbek pengen kumpul nang rupa kene amin. Rupa tenan kan. Setane ra iso nyekeli wite malah wite lupa. Dadi panen repot kuwi darani wit gedhe. Nggon sakral, nggon berdua. Berdua kewan goblok. Mesti manggone ning pring wit paling ra enak ana werine digoni ngaras. Kedua napa? Goblok. Barang goblok kok gede. Paham ya? Tapi wong wis kadung nak penamaan itu. Wong ana daerah-daerah sing kulon midawatu diruwat. Ajane ora ono apa-apa ya suatu iki waktu tua pindah-pindahan. Ya ada apa-apa. Tapi kita ini terbiasa. Jadi nama itu tetap dadekno teror. Jadi nama itu dadekno napa? Wong nang dhewe ono wong tuwa kenal wali, wong rawani-wani. Tapi kadang terkenal wali riyen kanca kula aku ora goblok. Mana sering diakali kula nyampaikan salam Gus Bak begini kono. Mergo waline wali-wali. Wali cara wong awam, wali cara napa? Tapi dengan dilakopi wali kan jadi teh. Paham ya? Terus niki kalimat itu ada dua. Ada kalimat sesuai fakta itu disebut muwafiqatun lil waqi'. Ada kalimat yang mau takhruju min apa? Lah yang takhruju min apa ini istilah Quran India illa asmaun sampai tumuha antum wa aba. Berhubung kok kadung kok arani berholo itu lata bisa. Terus kamu takut, terus kamu ya padha to misalnya kuburan utawi napa dikai kembang disakralno. Iki mbah sapa kan sawangane napa? Jajal kok arane ngene. Mayit kita tak dongano ben swarga sumpu dosane di sepuro. Malah kesane mayit itu sing butuh dongano nggih, Bu. Nggih, Bu. Karek istilah, karek noro. Karek istilah. Paham ya? Jadi ini memang bahasa itu pengaruhnya. Mana kalau nanti cerita bolak-balik tembik, wonten kiai ageng kapundhut, niku sing ziarah kuwi nang. Wes, rola sewu napa dengan kula ziarah. Suatu saat aku ketemu kiai sing ziarah mau papat wong. Dan kiai terkenal cangkem elek, dadi ono sing ziarah. Padahal wong saleh tenan. Kula ziarah. Keluargane cek do nangis. Bareng kula kandhani ya meneng tenan.
Kok dadi yo dosa kula dosane bojo kula nopo? Ini dia ini sing ziarah kuwatah dari Nabi nek ziarah kuwatan di sepuro. Niki bojo kula ora ono sing ziarah. Di sepurane dhisik bojone jenengan. Nek sing ziarah sithik berarti orang ngel-ngelo wong akeh, mau ngel-ngelo wong sithik. Nek sing ziarah wong akeh berarti ngel-ngelo wong akeh. Anggap ae ngono. Barang ketemu putune sing ziarah akeh, statuse kula diubah. Ya sing ziarah akeh berarti sing doano akeh, anggap ae ngono. Jadi sebetulnya Islam tuh gampang. Dari aku nak mati, bojoku tak mau ngene. Wah, aku cita-cita kula ya seneng sing ziarah akeh. Apa tak limo cukup. Bang Rugen teko nganggo diutangan malah pusing juga. Tak akeh nggih. Maksudnya kemungkinannya kan gitu ya. Ini maksudnya ini pengaruh bahasa. Pengaruh apa? Jadi kalau wong sing ziarah akeh mbok bahasakno sing ndongakno akeh ya apik. Tapi nek mbok bahasakno ngel-ngel wong akeh. Begitu juga ke acara resepsi, nak sing nekani akeh dibasakno sing ndongakno wong akeh ya apik, tapi nek dibasakno ngel-ngel wong akeh. Ya kados cawe tok gingsul. Dari sing seneng dari gingsul ku man, dari seneng untuk gak rokok. Napa? Ya sama orang energik tuh yang seneng dari sibuk, sing ra seneng dari tai. Wong sing seneng Pak SBY iki jarane pemikir serius, mergo wonge tenang. Dari sing ra seneng mikir wae. Karek oleh nembungno, karek oleh napa? Ya itu bahasa. Jadi wong nak tenang dari sing seneng tenang, sing ra seneng dari kelemat-kelemat. Pemalas. Wong itu sing seneng dari energi. Ya sudah sih. Foto ki dibojo ala, wireng rambutnya keriting. Wah, unik. Ora ada sana. Unik dari bojoku kenapa? Unik. Indah, jadi unik, napa? Unik. Nilai seninya tinggi. Jadi sing ra seneng. Oh iya, sampai ngono kok sahabat piye tek wae. Pirang kriting. Ya sudah gitu. Itu bahasa. Namanya Nabi dawuh, inna minal bayani la sihran. Sebagian penjelasan mesti dari sihir. Mergo iso molak-malik fak. Paham ya, iso molak-malik napa? Iki mulane kalimat itu hati-hati. Kalimatnya wong kafir itu hati-hati. Itu kalimat yang keliru-keliru disebut kalimatan takhruju min apa. Jadi dia menjadi kalimat itu karena kadung diucapkan. Bukan berarti kalimat ini mewakili fakta. Ini disebut kalimatan takhruju min apa. Iya quluna illa kadzib. Fala alaka menawa sira Muhammad iku batuun wong sing rusak mulikun tegese ingkang rusak nastaka ing awak dhewe sira Muhammad. Ala asari ing atase kelakuan-kelakuan iku. Maknane ala asarihim sakwuse wong-wong kafir ngomong ngono iku. Mat, jangan-jangan kamu merusak diri kamu gara-gara cangkem-cangkeme wong kafir ngono iku. Maknane ala asarihim ibadihim tegese sakwuse kufar ibadat awalihim. Sakwuse mengone kufar angkatan iki sira. Ilmu minu lamun ora iman saka kufar dia dari hadis iklan iki lah hadis Al-Qur'an isi Qur'an. Kowe iku jangan-jangan rusak awam asapan krono susah. Kowe dan tegese krono muring-muring wa kusinan krono susah mingkata ing sira. Sihir sika krono mungsi sira ala iman iki mengatasi imane kufar. Mungsengu keinginan yang sangat. Wanasbu tena sabil lafat asafan iku alal maf'ulillah ing atase maf'ullah. Inna sak temen ingsun Allah ujalna gawe sapa ingsun mak ing perkara al ardi ing atase bumi. Wanimnal hayawani sange hayawan, wanabati lan tetanduran, masajari lan sinis-sinitan. Walan hari lan biro-biro sungai wa wiri dali kalan yane mengkono-mengkono kabeh. Kabeh tak gawe jinatan ingkang dadi pepaes laha kedue aret. Ana sungai, ana pepohonan kabeh dadi pepaes. Nek dadi pepaes nglalekno hakikate dunya. Jadi ku wong buta apa? Linat walu supaya muji ingsun ing wong akeh. Linat tabiro supaya muji ingsun anasa ing manusa. Tadi kena kali ningali kabeh ila dari kamaring kono-kono kabeh. Ayyuhum ahsan wa amal. Utai dine kabeh wasane luwih apik apane amalan prilakune sing dalem dalem. Aja dikece luwih zuhud lagu maring ikilah kabeh, lagu maring dalem. Kabeh tak gawe nggo pepaes, terus nggo ngetes endi sing zuhud. Pasti endi sing dunya iku boten kemrungsung. Wa inalan satemene sun awal aja ilmu sini gawe kabeh mak ing perkara ahya kang ngatasi arep. Tak gawe soidan ingkang hancur, patatan ingkang hancur lebur. Jurusan turun kok garing, ya bisa tekse garing. Layang butuh ora pukul apa ma alalan. Engko pada akhirnya barang-barang sing nyeneng kaya apel kados buah-buahan akhirnya ya gosok. Akhirnya ya ora ana gunane. Am hatik ta ana ta nyangka sira, donan ta tekse nyangka sira niki mulai crita. Anak ashabal kahfi.
tak temene penduduk Kahfi. Ail Ghori tegese wong sing menghuni gua bisa balik ing dalem gunung. Warokimi lan prasasti catatan jenenge Ashabul Kahfi. Sing jare nek ditulis ning omah ra kobong, nek ora tulisane ya ora kobong aneh-aneh. Tulisane ijek kono apa? Nek maca donga iki ra bakal mati, gereja iso maca ya ora napa. Benar mati ra iso napa. Mau aneh-aneh. Tapi nanti seneng ngono ya terus nek dadi rezeki. Tapi kulo apa? Ning tinggal jenenge ajal wae teko ya teko. Tapi kiaimu ya ora bodho nidukono ora anggere kicik maca iki ra bakal benar mati ra iso napa. Lha ngono ya ora iso mikir. Boten ngenyek, macam tenang, anggere cek urip iso maca, nek mati. Itu gak ada mayat itu, kabeh mayat penyiksa ini apik ning dunya bajingan. Ndak apik bajingan jan mati. Nek mati ra iso dadi bajingan. Ngono kok protes, tetep kiai bisa iku pinter. Bajingan mati, tukang gendong mati. Ya terjadi saya guys, saya. Sing santri sing ekstrem protes. Saya ini bukti kelakuane ra karu. Jadi santri iki Pak. Nggak iso popot, mungkin. Jadi kabeh ku ana ilmune, napa? Sajane iki ilmu rahasia, tapi bangke jagal terus tak terangno. Nek diterangno ya menjagal. Jadi anggere mati mesti napa? Karena akhir dari gara keburu. Lane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jen pinter tenan. Lane Nabi nak donga Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Anggap bae kena ijek urip iku bekal iso gawe deposito akhirat. Tapi nek kowe mati anggap bae akhir dari segala keburu. Karena kita sebenarnya mati sing seneng ya Allah, berakhirlah semua potensi kejahatan saya. Berakhirlah semua keburukan saya dan berakhir pula semua potensi maksiat. Alhamdulillah Gusti semua keburukan telah berakhir karena saya mau mati. Dunia seneng orang malah bingung. Jadi Kanjeng Nabi nak mare ngeten, kehidupan apa iso urip sehat ngeten iki. Anggap bae tabungan. Kowe iso ngaji, iso sedekah, iso macam-macam. Tapi kena ape mati, ora usah nyesal. Anggap bae akhir dari segala. Ini hebatnya Rasulullah. Jadi orang ditanamkan optimis, memandang sesuatu itu baik semua. Paham ya? Waktu kena ada bojo judes ya. Bojo judes anggap ae nglatih sampe. Lho nggih kula nu boten sombong, bojo kula nu nate tangkep. Gus kula nu kepen mbakmu jenengan. Gara-gara nek dene ngapola tambah. Lah ya lek ngekeki nafkah cukup ya ora mesti iso nyukup. Lah nek kowe ngamuk aku sabar. Ora modal untuk ganjaran apa. Ora modal untuk napa? Jadi kan ada bojo judes ku ben. Sekarang ini sabar untuk napa? Ganjaran. Ora usah modal. Anggap mawon ngoten. Tapi ya atur sampe keberatan. Sajane pikiran pun apian. Ada tapi anak wong kere, wong santri rata-rata marah. Di tonggo ra bener sabar kan. Untuk perlakuan tidak enak sabar. Dinyak kere, keriting yo ganjaran. Itu gampang sebenarnya hidup itu mudah. Jadi termasuk ganjaran usaha. Tapi kita ini kepengen ganjaran sing prestis. Misalnya sedekah kan bayar. Ini ganjaran sing pres. Ganjarannya kok milih sing nopo? Lalu kalau nanti ditanglepi. Gus, fadilah jadi imam kan kasus ngoten dawuh Nabi. Sirine nopo kok jenengan gak dadi imam. Cangkemmu. Jadi imam fadilah gede mergo niru Rasulullah, tapi jadi makmum koyo aku ganjaran aku wong alim jadi makmum ganjaran gede padha mbek imam. Hadise iki tawadhu. Mergo akeh wong ngrasa kiai ngrasa wong alim ambisi dadi imam. Jadi fadilah jadi makmum napa? Tawadhu. Memang harus ada yang latih. Masyarakat kalau nggak dilatih ya kacau. Ngerasa kiai rebutan tongkat, ngerasa ngalim kudu dadi. Terus yang latih tawadhu itu so. Saya jamin. Berapa kali Rasulullah menyuruh supaya sahabatnya ngimami beliau? Karena Rasulullah ya tahu betul bahwa di antara aturan Islam itu tawadhu. Meskipun nggak ada sahabat yang berani ngimami Rasulullah, tapi Rasulullah sangat ingin pernah makmum sahabat. Akhirnya kesampaian, jadi ku Abdurrahman bin Auf nanti tentang perjalanan ngimami, kaji Nabi makmum di Barok terus nggak dibar. Nanti kaji Abdurrahman bangga, nggak ono sahabat tahu ngimami Nabi kecuali aku. Baru itu diprotes.
Diproses. Oh, kaji Nabi, berkali-kali tahu ngimami orang terbaik di dunia. Abu Bakar dan ketika beliau sudah ngimami Rasulullah mundur. Ditanya Nabi, ya Abu Bakar, kenapa Anda mundur? Saya juga ingin makmum kamu. Kata Kanjeng Nabi, kata Abu Bakar, la yang bagi libni Abi Quhafah ayah Umar Rasulullah sallallahu alaihi. Tapi sebenarnya kalau kita fair, Rasulullah itu berkali-kali ingin juga jadi makmum. Itu tadi melatih tawa. Banyak sahabat-sahabat besar banyak jadi makmum. Imami tabi'in. Orang saya, ya ana kelompok tertentu, sono jamaah, nggih jamaah diri, kok makmum wong ya ora. Padahal Nabi zaman juga mau ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe iku gelem makmum mbek sapa wong sing maca la ilaha illallah. Jadi rasa gengsi, ngarang imam kudu ideal, cuma nang matane bener ngene. Salat sing maca ora bener nganti batal lu nak yukhillu bil makna. Jadi misalnya an'amta alaihim diwaca an'amtu iku fatal. An'amta kang paring nikmat panjenengan alaihim ing atase wong akeh. Mbok waca an'amtu paring nikmat ing. Tapi nak ain mirip Hamzah mirip ain kok ilate elek. Paham ya? Wale wong daerah kulonan nak maca walam dolim walat tol jempol. Riyen nganti cerita kiai-kiai Quran bapak kula nu hafal Quran selawat mulang Quran bapak. Niku gak kuwati tenan. Alhamdulillah. Pucuke ilang ku ning gone dasare napa? Mboten teng dasare napa? Aslus tanah ya ning napa dasare napa? Gigi napa terus. Alhamdulillah. Ya gurune gak kuwati. Ane kurang mangan. Ukurannya sepuluh bang, mungkin lebih. Pulau ini nggak duwe maksud pasien, tapi pulau bukan fanatik pulau. Gara-gara kita ada orang apa? Nak lepas ada ni. Jadi nak ada dong. Alhamdulillah itu jelas. Tetap alhamdulillah. Jadi muridnya cerdas, protes. Pak Yai, dal saya dan dal bapak memang beda. Dal saya dan dal bapak beda. Jadi gurunya kapasi. Terus silat elek. Ya dari dal saya dan dal bapak. Ya kayak mulang Betawi agak kuasi. Wah hasuna ulaika terpraktika. Kamu ni Rofi kok. Tapi buam. Itu tetap gak kuat. Ini aneh-aneh. Nah itu memang begitu. Kalau sudah kayak gitu tuh repot. Tapi itu tetap sah. Nah, yang tidak sah itu adalah nan yukhillu bil makna. Misalnya an'amta diwaos napa? An'amtu. Itu memang sampai berakibat tidak napa sah. Paham ya? Memang idealnya ya ummul qauma aqrahum li kita billah. Itu idealnya ya. Itu idealnya. Tapi kalau standar sah tetap napa? Sah. Mulai nanti Jumatan dan pedalaman prosesi glorien zaman itu sering ngumbal, sering ngebis. Pas Jumatan mandek Jumatan. Itu makmumnya mau 15. Cara mazhab Syafi'i minimal Jumatan patang. Kulo nggih kalian santri kulo kalih. Sing sering ngaji kulo teng itu. Ejan modok dari kulo teng itu. Santri kulo fanatik fikih ya ada. Mboten ya ada gak malah rasa ya. Cara mazhab Syafi'i Jumatan memang harus orang 40. Kalau tidak 40 tidak wajib. Tapi Imam Syafi'i punya guru Imam Malik, punya guru-guru yang lain. Itu yang mengatakan tidak wajib Jumatan itu hukum rukhsah, hukum apa? Tapi bukan berarti kalau orang 20 terus tidak harus latihan Jumatan. Kapan 40? Nah orang pemanasan 20. Paham ya? Boleh dipikir aja kita kampung misalnya desa-desa binaan. Sebelum Jumatan mau 15. Terus gue nyarat mau patan. Ya nak pemanasan itu 40 di bawah ndi wong desa-desa taklu. Wong imame maca Fatihah ya ora karo-karo. Dia anggap ae sah. Kulo lagi raya ada, nganti sakniki raya. Menak takoki pangeran ora ya ada. Iki bener sing boten gitu ya, bener kuwe kok. Mergo boten jadi gini deh ya. Tidak wajib itu bukan berarti tidak. Tidak sunat bukan berarti tidak boleh. Makanya tenggene Syarah Bukhari dan Fathul Bari itu misalnya tahajud itu tidak kesunatan jamaah. Tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Paham ya? Witir itu sebaiknya sendiri-sendiri, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Karena Rasulullah pernah datang di rumahnya Malik bin Duksum itu.
Pagi-pagi Rasulullah datang. Itu mau waktu sholat duha. Ketika Nabi sholat, sahabat-sahabat do makmum. Padahal itu sholat-sholat yang tidak disunatkan jamaah. Jadi pernah juga Nabi itu melakukan sholat yang tidak disunatkan jamaah dan Nabi melakukan secara. Tapi hebatnya Nabi itu panjang ya Nabi sendiri. Ya hebatnya musuh. Ya menang makmum. Ya memang karena secara konstitusi memang nggak kesunatan jamaah. Jadi kalau Nabi ngutus kan nanti menjadi kesunatan jamaah. Tapi Nabi ketika persoalan sahabat do makmum menengah. Mulane dari Ibnu Abbas, dari sapa tahajud ora oleh jamaah? Aku tahu turune bulik. Maimunah itu buliknya sinten Ibnu Kholati. Kalau bilang khola itu bulik dari ibu. Bulik dari napa? Ibu. Kalau orang Arab bilang saudaranya bapak itu am. Kalau saudaranya ibu napa? Khol. Makanya kalau di Quran kan ada akmamikum, ada akhwa ibu. Misalnya ya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum berarti dulure bapak. Wa kholatukum dulure ibu. Tapi nek cara Jawa sami. Muni bulik ora jelas, mbok bulik kok Pak, mbok bulik kono apa? Mbok. Kalau orang Arab jelas, kholah berarti keluarga dari ibu. Kalau ammah dari bapak. Berarti misalnya kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum dulure bapak, wa kholatukum dulure ibu. Jadi maknane Quran sing luwih gampang timbang basa Jawa. Ya tapi tetap gampang nganggo repot nek terangane itu kias. Itu memang aturannya itu begitu. Ya, aturan-aturan lainnya terus dari Ibnu Abbas. Ketika Rasulullah mulai wudu mau sholat tahajud, sholat malam. Ibnu Abbas kecil itu nggak tahu aturan sholat. Beliau makmum tapi dari sisi kiri, sisi apa? Terus kata Ibnu Abbas, "Fafal latani Rasulullah, aku dijewer dari Rasulullah." Ya Nabi sholat itu jewer. Nanti dari Imam Malik kebagian dulu rapat dan Nabi sholat jewer ya tahu, gedung putihnya gini apa? Tapi nak rokokan tak tahu, nggak serang rawat. Wah, repot gitu. Wah, aliran tenggene sebagian daerah, ini nak poso nopo rokok. Alasannya rokok jurah mangan jurah, dia ini salah. Ngono gus, orang lagi sing debat. Kalau ada, gus orang melok debat, orang edan lagi debat. Oleh kalau omongin ngene iki ya ini. Wis nek mungkin yo wong alim mung maca kitab. Sing batal mangan ndek ngombe, rokok iki ora kategori mangan, ora kategori ngombe. Tak omongin. Ngandani kiai ini, sampeyan ini tetep mlebu swarga, tapi ora ono mangan, ora ono ngombe. Anane kok ora tok. Nak gelem yo swargane dekne penuh mek beluk napa? Kandhani. Wah, ngono kok dijak pedhep. Jadi rokok itu ramangan orang. Terus walhasil akhirnya Ibnu Abbas dijewer begini, dijewer fa'adaroni an yamini gitu. Tapi dijewer diputer nganti aku posisi kanan ini. Itu semenjak itu jadi aturan. Kalau makmumnya satu di arah kanan, kalau dua agak mundur sedikit kanan dan kiri. Kalau ada yang ketiga agak mundur lagi di tengah. Paham ya? Terus ada aturan. Itu dulu ya karena gitu. Paham ya? Tapi intinya pernah juga Nabi tahajud berjamaah. Ini makmumnya sinten? Nah, kalau sebagai wong alim ngertakok itu yang jamaah masuk ilmu kula kathah. Nak kowe berjamaah yo dalile ke kanjeng Nabi Ibnu. Tapi buku dalil yo ora pati kena ora ana pengumumane, paham ya? Kejadiannya tanpa diumum. Tapi tetap cara kula sae lah, sing ibadah terus. Sing drengki sing ngrasani, paham. Cuma sing anak nolang di mamung liya kudu ikhlas, aja kok dene semangat mergo dadi imam, bareng di mamung liya gak tri. Sing direkno aku sing terusno dekne lek ora ikhlas nek wis ibadah diboten napa. Bon gitu terus niki pengertos sama aturan-aturan begitu. Am hasibta anna ashabal kahfi sak temene penghuni napa? Gua. Ail ghaina. Nah, tenggene tulisan-tulisan itu disebut tamliko muksaminamat. Ini ku teng kawasan Yordan. Banyak peneliti yang yakin itu di kawasan putih Yordan, di Jabal dan gunung Warokimi lan prasasti. Ailauhi tegese Allah sabak al-maktubi ingkang ditulis ing dalam Allah apa asmaul. Pira-pira jenenge Ashabul Kahfi. Wa ansabun lan pira-pira nasab-nasabe Ashabul Kahfi. Waktu seilan teman-teman dejune pirsa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qisati saking ceritane Ashabul Kahfi. Kanu min ayatina ajaban.
Kanu ana sapa ashabul kahfi fi kisoti lan ceritane ashabul kahfi min ayatina sing berapa ayat kita. Min jumlah di ayatina. Sanging berapa jumlah ayat kita ajaban iku berita sing gawokno, sing menakjubkan. Utai dawa ajaban baru kana dadi kebarekan. Wa ma te perkara kana kang ana apa mai koblau iku halun dadi halkan, iki ana sapa ashabul kahfi ku ajaban iku gawokno. Ana ta ngene iku gawokno dula bagil ayat ora kok saliyane ayat. Au ajaban utawa luwih gawok-gawokno ayat. Lain ora ana apa lampu perkara kadari kaya mengkono-mengkono kabeh. Utur ilingo sira Muhammad it awanalikane delik utawa bergegas menuju sapa alfit yatu pira-pira cahno. Jadi fit ya jamake fatan jamake napa fit ya. Sapa alfit yatu pira-pira cahno. Delik utawa bergegas ilal kahfi menuju ning guwa. Utai fit ya iku jamu fatan jamake lafat fatan. Wa tekang aran al-fata iku asyabu pemuda al-kamilu kang sempurna. Kok isine hale wis kabeh wedi ala imani mengatasi imane ashabul kahfi. Mingkau mihim sanging kaum ashabul kahfi al-kufar ingkang kafir-kafir. Pakore mongko padha donga sapa ashabul kahfi dongane robbana atina. Robbana do pengiran kita ati mung kula aturi maringi panjenengan kita milah tunggal sanging sisi panjenengan. Mingki balika tegese saking sisi panjenengan. Jadi nak kok belum sedurunge nak kibalun sisi mingki balika saking sisi panjenengan. Jenengan maringi teng kula rahmatan ing rahmat. Wahai lan kula aturi dandani panjenengan. Aslih tegese ngekeki pembenaran jenengan to. Ngurusi panjenengan nana maring kita. Min amrina saking urusan kita rosatan ing kebenaran hidayatan tegese hidayah. Padorok namo maringi turu ingsun ala adani ing atase kuping-kupinge ashabul kahfi. Maksudnya ngeten lho, turu ning kuping. Maksudnya kesunatane turu iku miring, ora ablak-ablak delok lah. Wah, mosok ngabrek kok rukun malah ora ono dalile. Jadi turu sing elek ning ngabrek. Terus ablak-ablak, nek turu ablak-ablak iku jare kaya Firaun, kaya raja. Turune wong sombong. Nah turu ngabrek jare turune setan. Nah turu kesunatane miring. Wes kaya wong mati lho. Iku standar ideale turu kados yang napa? Mati. Ya beneling mati, tapi tetap turu aneh. Beneling mati kok napa? Jadi riyen kesunatane nak bar salat subuh niku turu madhep kiblat kaya wong mati. Niku riyen dipraktekno para ulama. Dibule tok santri ku ya turu tenan. Semenjak itu kesunatan itu berakhir. Kesunatan itu mentutup menapa? Riyen kesunatan ngoten niku beneling napa? Mati. Mulane nak turu ning kuping artine turune Pamela, lah nak turu, aplang-aplang jenis turu neng Cidok. Mulane wong Arab nak darani tukang turu jenenge ya Sayyidal Kofahe bose Cidok. Maksudnya tukang napa? Jadi kayak kuno nak darani santri tukang turu ya Abdal Kofahe kawulane Cidok. Maksudnya tukang napa? Tukang turu. Padahal namangka gawe sapa ingsun ala ada ning ngatasi kuping-kuping ashabul kahfi. Maknane gawe kuping ku maksude nglibatno kuping nak pas turu. Anamna tegese nurakno ingsun bumi ashabul kahfi. Fil kahfi ing dalam gua tak turono sini nak ing pirang-pirang tahun apane adat dan wilangane. Maksudatan tegese wilangane. Ini ku nak tahun Samsiah 300, nak tahun Komariah pinten 300. Pinten 300. Cuma baat namung kono minangeno ingsun bumi ashabul kahfi. Aikot nagum tegese nangeno ingsun bumi ashabul kahfi. Lina lama supaya ngerti ingsun ilmu musyahadat ing ilmu ingkang iso disekseni ingsun ngerti ayu hisbaini ahsoli mala bisu amatan ayu hisbaini tentine kelompok loro wae parikane dikese kelompok loro al-mukhtalif ini kan sulaya karone fi muddati lubsihim ing dalem masa ketenangan itu masa netepe masa uripe masyaallah masa uripe hisbat akso iku luwih iso ngitung utawa akso iku kok film akso 5 lagi akso iku iso ngitung saka ayu hisbat utawa akso iku film fi'il biman atbato tegese nganggo makna atbato tapi ini maksudnya nah kalau maknane ora fi'il tapi maksudnya Imam Halim maknane fi'il ya ana fi'il akso ingkang iso ngitung saka ayu hisbat ini 5 maring perkara lagi sukang padha meneng saka ashabul kahfi lilupsi maring menenge ashabul kahfi muta'ali kon ta'aluk bimakwan perkara badhe kang tausi dewa 5 lagi su amatkan apane batas akhir koyatan tegese batas akhir
Nahnu ta ingsun nakusu nyritakno ingsun naqau sing maca ingsun alika ngates sira Muhammad nabalum ing critane ashabul kahfi. Bil haqi kelan hak bisit iki kelan bener. Inna rusantene ashabul kahfi fit yatun pira-pira canom. Amanu kang padha iman saka fit ya pira lan pangerane fit ya. Wajidna lan nabe ingsun bumi ashabul kahfi tak tambahi hujan ing petunjuk. Wae walhasil ngaten nggih. Ashabul kahfi niku pemuda pinten? 7 sing 8 ku asu. Mulane cara Imam Malik ku asu ora pati suci. Tapi saiki ku nak ngalalo asu dianggap koyo kelompok napa? Terus repot kan. Dadi asu nu cara mazhab Syafi'i nah. Nah, maling ning Indonesia iku rata-rata mazhab Syafi'i mulane mau nyolong asu. Mergo asu napa? Malah nyolong wedhus mergo su. Maling wae duwe Indonesia jan mazhab iku kuat, nanti maling wae di mazhab. Asu liaran ra dicolong mergo nabi. Wedhus ning kandang dicolong mergo su. Dadi maling ku duwe napa? Repot. Jadi ngeten gini mumpung badhe poso niki pengalaman jenengan. Kula kan bolak-balik nerangno. Tiap 100 tahun iku terpaute 3 tahun. Jadi nak ashabul kahfi 300 tahun samsia niku padha karo 309 komari. Iki yo pengalaman. Mergo komaria iku iso 29 mek 30. Artinya sering 29. Sementara samsia kadang 30 siji 30. Ya contoh gampang nggih poso niki. Poso kemarin itu kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tadi kira pun kesulit. Tadi kira ruang tanggal ini. Tadi kira pun ruang kan. Tadi kira ruang tanggal ini. Kemis, Jumat, Ahad, dan Selasa. Malam 6 tadi kira. Tadi kira pun malam 6 wah. Tadi kira tesih Juni. Belum gitu. Tadi kira tesih Juni tanggal ini. 25. Berarti kan Juni, Juli, Agustus. Padahal saat ini pun Saban, Ramadan. Padahal pernah sama-sama 1 Agustus. Artinya tanggalan kemarin sudah lebih nyelip toh. Lengge. Poso kemarin itu 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tapi sekarang sudah Saban. Saban terus Ramadan. Sementara sekarang untuk Agustus, Juni, Juli. Berarti nyelip 1 bulan kan. Paham ya? Jadi hitungannya hari ya nggak sampai 1 bulan. Maksudnya kan sudah lebih maju kan? Nah, itu bukti nak tahun Komariah mesti nyelip samsia. Kami kalau kalian ini malah ya. Jadi 1 Ramadan tahun kemarin nak sama dengan 1 Agustus. Ternyata saat ini tanggal itu Saban. Samsia itu Juni tanggal berapa? 25. Padahal Juni untuk Agustus kan Juni, Juli, Agustus. Sementara Saban langsung Ramadan. Berarti itu cepat. Iku ibadah Quran. Mulane Quran ngendikan wala bidu fi kafir salah samiatin sini dawas dadu tis'a. Tapi ulama niku cara nafsiri dihitung 300 tahun samsia. Dihitung 300 napa? Komaria. Mergo tafawute per tahun kira-kira di 11 dina kadang 13 dina. Wae per 100 tahun itu 3 tahun. Nah iku nak 300 tahun kena pinten sangang. Sampeyan kudu syukur. Kiai sing cek sinau. Cara kula nakalan rasa sinau sampeyan yo nganti. Kula rasa sinau lagi tok ya tetep pinter kula. Iku wae cek napa? Ijek napa? Kula nu syukur tenan dadi kawalan Allah sing waras. Maksudnya belum. Saya itu memang ingkar ya kalau ada ulama atau kiai yang suaranya didengar kemudian tidak belajar itu saya ingkar. Itu sombong. Wong Rasulullah sing nabi diulang Jibril wae kena kitab Rabbi Zidni. Jadi cara kula ono kiai sing sering pidato, sering ngaji kok gak sinau sombong. Dolen. Karena tidak menghormati ilmu. Saya sealim-alimnya orang itu tetap masih ada kekurangan. Kula sing sawangane sombong sopan, kok sinau. Ngomong sawangane tawadhu gak sopan, kok ora napa. Juga ngene iki ilmu saking pangeran, nak bener menawa nak salah di saking kula. Tawadhu entek ngamen. Tapi ora tahu. Jika kalau ilmune salah ya salah terus ora tahu napa. Rasulullah itu tiap tahun sing ngaji di malaikat Jibril. Malah di akhir-akhir hayatnya yang biasa ngaji 1 kali menjadi 2. Itu saja masih kena kitab Rabbi Zidni.
Tapi kita sekarang sudah tidak pernah roh biji ini, nama. Kulo nu nate tengah Ka'bah teng Multazam dungo roh biji ini tak bulan kali. Nama roh biji ini. Karena ilmu itu ya harus dipelajari itu tadi. Satu informasi yang sudah kelewat itu pasti satu saja yang benar. Karena fakta yang sudah kelewat itu tidak bisa dirubah. Teorinya gitu. Sehingga kalau Allah cerita Ashabul Kahfi itu diam 300 tahun. Atau 309 tahun. Itu tidak mungkin atau. Mesti faktanya itu ya 300 tahun tok. Atau 309 tahun tok. Karena fakta yang sudah kelewat pasti sah. Misalnya, Zaid itu wis urip zaman tahun 1920. Dua anak loro. Orang iso ge muni ngono. Zaid itu mungkin dia anak loro, mungkin dia anak apa. Ora iso anak loro ya loro tok anak apa. Kecuali urung kliwat kok sampean saiki dia anak loro, misalnya Mustafa Gus iki anak kula sing terakhir cangkemmu, oramu nak ke depan iso wae ra terakhir kan. Tapi nek wis kliwat mesti sitok, paham ya? Sehingga ketika Allah cerita Ashabul Kahfi iku meneng ning 300 tahun utawa 309 itu tidak ibham, juga tidak syak, juga tidak takhir. Pasti ada logikanya. Ternyata setelah di logika ulama-ulama ahli kitab, oh maksudnya 300 tahun Samsiyah, 309 tahun Qamariyah. Mereka logika, nah, kalam khobar yang wis kliwat, mesti pakem kebenaran al-haq wahid, kebenaran pasti sah. Paham ya? Dan zaman itu pentingnya sinau. Jadi zaman orang kok terus pokoknya antarane 300 tahun, arah 300 ngomong kono, bawa alam, cangkemmu alam mesti ada bawa apa? Suwe tok ora usah mulang, Bas, mesti dibuka alam guri gini apa? Aneh-aneh wae ora iso. Nek ilmu kudu ngoten niku. Robi dene napa? Itu Rasulullah tak ceritane. Kulo nak roh ngajine kan Nabi nganti nangis ngono. Kanjeng Nabi nak salat zuhur diwarai Jibril sampai kali cilik. Jadi ini gitu, misalnya nama Otno kayu. Ya Muhammad, ada waktu duri. Cinta di ling sirih sengenge. Barang bakso ling sirih sengenge pun hari kedua salatnya rodok mundur. Ya Muhammad, ada waktu duri. Hari ketiga diwarai meneh nganti mepet akhir. Ya Muhammad, ada waktu. Mudiro dilatih sampai sekian potensi waktu dulu. Mulai panjenengan itu detail dilatih malaikat Jibril kok. Sehingga perinci dari semua peristiwa ibadah itu gak ada yang terlewatkan udah. Sehingga sampai ulama ngitung detail waktu duri itu nak srengenge wis lingsir ngulon iku wae waradilil istiwa. Sampai detail. Engko nak waktu ngasar dimulai zilus syek misrahu ditambahi asumsi zilul istiwa. Iku kan inci, ngitungnya inci napa? Inci udah itu, saiki ora usum wong do. Kiai saiki senengane kok kira-kira. Nabi ngitungnya pernah kok. Riyen zakat fitrah ku wong cek ngitung 2 kilo koma sekian. Saiki kiai males ngitung, wis pokoke 3 kilo. Lho ngeten lho maksud kula niku. Niki mboten berarti kula ngajar medhit mboten. Ngeten kula nate debat. Kiai medhit iki lomo. Ambek kiai sakit. Dari segi lomo, wes tak bulatno wae 3 kilo, zakat fitrah 3 kilo. Nak luwih mesti ben. Somene wong kere dikai 3 kilo luwih seneng timbang dipasno 2 kilo seteng. Iku yo ana bener e, mergo si kere iki nampa 3 kilo mesti luwih seneng timbang nampa 2 kilo. Tapi ana gobloke yo ngajari wong medhit. Resikone ngeten tak warai sampean beroh rasane dadi ulama. Ngene lho, Mbak, madzhabem yo bener tapi campur bento. Bener tapi campur napa? Nak kita yakin zakat fitrah mau 2,5 kilo. Nak ana wong kere duwe 2,5 kilo itu tetap wajib zakat. Ben wong kere lah latihan lomo zakat. Tapi nak mbok putusno 3 kilo wong kere sing duwe 2,5 kilo aku ora wajib wong ora 3 kilo. Nggih Gus, yo repot juga. Paham ya? Jadi kita yang mikir minal jihad nak mbok wajibno 3 kilo, pancen nguntungno sing nampa. Tapi nak iku nganti orang ulama sing kecangkeman koyo kula, ora ono sing ngomong meneh. Nak ana wong duwe 2,5 kilo terus mentang-mentang ora wajib zakat. Mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Paham ya? Paham ya?
Dadi wong kudu take, paham ya? Kula baleni malih ya, sing muni 3 kilo nyen apik lomo, mergo melarat seneng nak nampa 3 kilo. Tapi nak kewajiban zakat fitrah ku 3 kilo. Engko sing 2 kilo setengah ora wajib, mergo ora memenuhi nisa 3 kilo. Iki wis tangan bener jenenge. Tapi menang pisan ora sibuk. Mulane mana ilmu tak ono ulama. Mergo ulama mikir tenan. Mulane sama tamu kula, mari aku ora mikir, mulane kula balik ta. Dusong, nek ketemu kan. Sampeyan ora kenal kula lama ikhlas ning akhirat ketemu. Lan ora ikhlas yo ketemu. Wah angel temen. Wong ngamal ape ora kudu kenal kiai ini kan Nabi ora gak kenal sampeyan. Ya tapi yang sampeyan ngamali bener nure sampeyan kudu dikenali Rasulullah. Kula kenal Nabi kok umur apik malah ora kenal blas. Mergo ora iman. Mergo mboten apa? Jadi ora usah aneh-aneh temen. Kau ulama iku mikire detail. Kula riyen nggih sempat protes. Kok kiai bulan 3 kilo kok ditentang, padahal luwih lomo. Ngekeki 3 kilo luwih lomo. Tapi tak angen-angen. Iya, nak nisobe 3 kilo. Kan zakat fitrah kan gak kudu wong sugih. Siapa saja yang hari itu bisa makan, wajib zakat. Nah, iku nak nisobe 3 kilo, berarti wong melarat sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Padahal kita kepengin sing melarat lah saat itu yo. Berarti kan milih nisab 2,5 kilo apa sing 3 kilo saiki. 2 kilo setengah, tapi yang ini sopir 2,5 kilo tapi nak zakat 3 kilo, itu ideal. Wah, ini aku waras ya, kenapa? Waras. Aku alhamdulillah termasuk yang waras nih. Paham ya? Mas hukum pentingnya detail itu di situ. Begitu juga masalah waktu, Nabi itu dilatih sampai kesekian kali. Uang misalnya orang ulama kok khusuk kabeh. Misalnya ulama khusuk kabeh gak Mustafa. Sholat zuhur paling afdol awal waktu. Saake supir, saake kernet, saake bakul bakso sing duwe kesempatan akhir waktu. Lan kok duwono ulama sing ngetokno nek salat akhir waktu nggo supaya umat ini tetap ada rahmat, ada rukhsah, ada napa? Jadi ojo sok suci dhewe saake wong liya. Mana kula ngomong ning dinti tarawih pokoke sunah titik. Ramadan bisa ndak gelem tarawih. Ana wong sing rezekine iku ditetir dadi satpam, wae wong tarawih dene dadi satpam. Jadi bakul bakso, tukang jogo gudang. Apa karena kita imam tarawih terus sing tarawih mbok arani elek? Terus sing jogo satpam iku yo duwe anak cilik, nukono susu anake, duwe mbok tuwek sing wis tak watuk nukono obate. Ulama harus ngomong terus pokoke sunah. Pegawe ibadah titik. Kulo wis kadang ditentang mosok sak poso pisan gak tarawih. Saen kok nak ketemu pangeran nak bener aku tak tantang. Ora iso, pokoke sunah ya tetep napa? Kita ini nanti kasihan, memang mosok tarawih pisan ora sakit satpam, sakit betul sing tugase pas wae napa. Terus enggak ada jaminan, terus vonis begitu mesti ana suzone. Enggak ada jaminan wong nak mentale wong apik, masih satpam lah. Engko jam 2 mulai tarawih iki. Mulai bolak-balik wong saleh sing tarawih iki. Wong di kanca kernet-kernet sing riyen nate ngaji kanca kula sing kire-kire wong. Kula tarawih wis setengah 2 Gus, lha piye wong wae kerja. Jangan kira yang tidak tarawih jadi makmum itu terus tidak. Banyak juga yang terawihnya malah di malam hari. Gue yang nak ngukumi uang dicampur suudon, campur monis. Nek selek menyen repot dandanane. Lho kalau nanti saat ini kita kono togo-togo, ambil tak pos kok. Itu mesti keluar terawih di sana, itu untuk keluar konsen. Dia betul nggak dia tenang, dia biasa gitu. Tapi togo-togo lo ya, juga mesti ngono tidak terawih. Dia karena saya itu kita akhir bakul bakso rasa sama. Ya orang yang protes. Ibadah terus delik, dia biasa gimana apa. Ya memang ulama harus begitu. Ada sesuatu yang harus dijaga konstitusinya. Kalau enggak nanti rusak baru. Makanya Rasulullah itu dalam cerita Qiyamul Lail, Nabi itu sholat sampai 6 kali di masjid ketika banyak sahabat, terus Nabi meninggalkan itu. Ketika ditanya kenapa ya Rasulullah enggak ngimami lagi. Saya takut kalau saya terus 30 hari dianggap kalau dianggap fardu kamu tidak ku. Mulane kula seneng kadang mazhab-mazhab sing kados mazhab Syafi'i. Muadzin be imam gajarane dhuwur muadzin. Ana sing bantah, enggak bisa. Rasulullah itu akmalun nas. Ternyata Rasulullah itu ditetir jadi imam. Tentu sesuatu yang Rasulullah di situ itu terbaik. Berarti paling afdal itu imam terus jadi muadzin. Tapi rata-rata ulama bilang masih utama muadzin dibanding imam. Alasannya gampang, Rasulullah jadi imam itu karena bahaya kalau Nabi muadzin. Sholat jamaah nanti jadi berdoain karena Rasulullah yang manggil tentu orang wajib nyembadani. Tapi nanti manggil Bilal karena sibuk Bilal lah kan.
Itu ya ada. Loh, ini betul sama cari di sarah-sarah fikih. Kenapa Rasulullah tidak adzan? Kalau Rasulullah yang adzan itu jamaah jadi fardu ain. Paham ya? Loh nggih to, masih koyo kula misalnya ngomong Mustafa. Top salat subuh wajib dawuh Gus Bras. Tapi nek jenenge kiai, top aku tukokno gedang goreng. Tuku gedang goreng barang ra penting, tapi nek sing ngongkon kiai nek gak nurut, jenenge santri balik. Begitu juga Rasulullah, kok Rasulullah ngutus barang ra penting, wah itu dadi wajib. Misalnya Rasulullah ngutus, "Mus, omahku sangko saponi." Tetep wajib mergo sing ngutus. Sehingga anak Rasulullah ku adzan itu mesti sholat jadi fardu ain, jamaah fardu. Padahal statusnya jamaah namun fardu napa kita. Sebab itu tetap Abdul Muazzin soal Rasulullah ora adzan sirine ben jamaah ora fardu. Iku alasan. Jadi sama sithik-sithik Rasulullah jadi imam. Lah saiki Rasul jadi imam terus kabeh umate Ahlussunnah Rasul jadi imam. Wong 20 jadi imam kabeh. Aneh-aneh. Mergo ada takok iku ora jadi imam. Nabi itu jadi imam, tapi ngembaro makmum. Berarti kaya aku ya dibarno ki aneh-aneh wae. Lah anak Nabi jadi imam terus jadi imam kabeh malah Nabi itu jadi imam ora ana makmume. Wong barang tak paket kok takokno. Jadi mung pintu nyusum, ya mana kira aneh-aneh sithik-sithik muni sunah Rasul ora karepe. Nah Nabi adzan itu bahaya. Makanya ini yang asik ya. Jihad itu begitu wajib, begitu penting. Tapi ada sekian jihad yang Nabi itu tidak hadir, disebut syariah. Kalau dalam ilmu tarikh itu kalau perang yang Nabi ikut disebut ghazwah. Kalau Nabi tidak ikut disebut apa? Syariah. Itu suatu saat ada yang tanya, "Ya Rasulullah, engkau begitu memuji-muji fadilahnya jihad. Kenapa kadang engkau tidak jihad?" Ya ana sahabat sing bedik takok ngono ya. Tapi jawabannya Nabi apa? Sungguh setiap ada jihad, saya itu ingin ikut. Tapi andaikan semua jihad saya ikut, tentu itu berat bagi kamu. Karena nanti nggak ada toleransi bagi mereka yang ada udzur. Makanya saya sengaja kadang tidak ikut. Untuk memberi ruang yang sedang ada udzur, ada alasan untuk tidak divonis munafik. Paham? Jadi ulama sing jadi acuan itu hati-hati. Soalnya uang sing paling alim ulama kudu dadi imam, kok dadi sunah. Nek ora alim ulama ora sah dadi imam. Mana tengene kawasan kula terkenal makmum Gus Pak gelem ngomong itu, tenang ae. Padahal kula sini kadang di mufaraqah ke imam ra jelas. Cuma ibu-ibu bareng. Dan tapi musim-musim terkenal kula gelem makmum. Ini penting. Jadi Rasulullah dulu itu hati-hati sekali. Makanya Sayyidah Aisyah ketika ditanya, sungguh Rasulullah itu sering mencintai satu amal, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap Kalau dianggap itu bahaya sekali. Kasihan umat. Makanya ini kalau cerita fikih ini sekali-kali Imam Mahal itu sudah pengarang fikih. Suatu saat Ibnu Umar itu ditanya. Ibnu Umar itu menangi era tabi'in yang sudah pakai terminologi fikih. Jadi misalnya witir itu hukumnya kayak apa? Nah, tahajud hukumnya kayak apa? Tarifnya sunat itu gimana? Dilakukan baik, dapat ganjaran, ditinggalkan tidak apa-apa. Terus Ibnu Umar itu menangi era tabiin pakai istilah fikih. Dia ditanya, "Ya Ibnu Umar, ya Aba Abdurrahman," panggilannya. "Halil witru sunnatun am wajibatun?" Apa witir itu sunat atau wajib? Jawabannya Ibnu Umar apa? "Autara Rasulullah wa autara muslimun." Pokoknya Nabi ku witir, wong Islam gini apa? Ketika tanya, "Ya Ibnu Umar, Sa'al tuka, halil mitru sunnatun am wajibatun?" Autara Rasulullah wa autara ashabu wa autara muslimin. Pokoknya Nabi witir, sahabatnya napa? Ketika ditanya lagi ketiga, "Mah la takil, wong ra akal. Witir ora usah bakat sunat ta wajib. Pokoke Rasulullah nglakoni witir." Iki penting kula aturaken karena apa? Hukum-hukum masalah wajib sunat itu sudah perdebatan para ahli fikih. Hakikatnya hukum adalah tingkat kita mencintai Tuhan. Mulane dari Nabi, barang sunat tak lasik mbek pangeran dilakoni. Nah lagi rati kok coba witir to. Lha opo witir kan dalu-dalu mbek anjep terus muni. Ambune Allah akbar mbek kesik-kesik nyebleki nyamuk, malah pangeran tersinggung. Madhep mbek kukar. Misale sing ngadep bupati mbek kukar, kukur mbek apa-apa malah repot. Mulane ibadah kudu ono isyek, ada kenyamanan. Mulane ngendikane Nabi, kowe ku maca Quran nek atimu jek nyaman. Nek mulai ra nyaman kukar-kukur lereni, kok malah repot. Iqra'ul Quran makalafat qulub. Nek atimu jek nyaman. Karena takut nanti.
Ini penting kalau aturaken. Jadi kalau sampean mau witir, kalau merasa nyaman dan isek ya witir. Tapi nak kira-kira maksa malah gremeng mbek pangeran, ora usah. Daripada pukar-pukar orang mau mentang-mentang mereka demi istiqomah. Ini wabai nyamuk angok. Bariku dihampir, bariku waktu ini dibuat turun saja dah. Aduh, pusing malaikat nilai. Iya kan? Mau nato lereni, nak mengontrol kan? Apa? Ada lereni. Mulane ketika nabi kena ape sholat kok ngantuk atau turun teh. Mau kena muji pangeran malah keliru misoi. Pangeran gitu kan nanti berarti. Tak pulau lah masalah hukum. Mungkin witirnya terkep sampean, nak hukumnya ra pulau. Kudu ana pulau nak hukum. Nah ibadah, buatan lah, buatan apa. Tapi di mana kue keliru ada orang sah. Mereka ngendikane nabi nak kue ngantuk turu wae, aja terus. Jangan-jangan kue muji pangeran malah misoi pangeran. Nggih mungkin tuh jenenge wong napa? Bas bis sing malah kucing perkarane. Paham ya, jadi ini penting dari kue ibadah, nak hatimu cek nyaman, mak talafat. Kecuali ibadah fardu kayak sholat zuhur, sholat asar. Nyaman raja aman begitu bola koni, coba. Wah, dhuwur panas-panas ra iso. Tak perdoain mboten maksudnya. Kok abrak kayak pajak-pajak no. Kula melok dosa. Innahum sa'tamni atabul kafi ku aman padha iman biro bi wajidna kita. Warobat nalan nyancang sapa ingsun ala kulubihim. Maksudnya mengikat ingsun nguwasa ingsun ala kulubihim mengatasi atine ashabul kafi. Pawainahum tegese nguwasa ingsun ha ing kuluba ashabil kafi ala qaulil haqqi ing atase iman sing bener. Itka munalikane menghadap sapa ashabul kafi. Bene te malikihim ing dalem ngarepe raja-rajane ashabul kafi. Wakat amaralan teman-teman perintah sapa al-malik ing ashabul kafi bisujudi lan sujudi asami maring boro-boro berhala. Faqalu mongko padha ngucap sapa ashabul kafi rabbuna rabbus samawati. Rabbuna te pengiran kita rabbus samawati pengirane boro-boro langit lan bumi. Lan atau arah bakal ibadah kita minggu sami saliyane Allah. Khairi tegese saliyane Allah. Ingsun ra bakal nyembah ilahan ing pangeran liya. Lakot kulna, teman-teman ngucap kita, tong yakini kita, idang nalikane nyembah pangeran liya. Nah aku nganti nyembah pangeran liya, kita ngucap syatoton ing pengucapan sing salah. Kaulan tegese pengucapan das syatoten kang duweni kesalahan. Isroten tegese kebablas bil kufri ing dalam kekafiran. Insya Allah lah menyembah kita ilahan yang pengiran wirawa ikan saliyane Allah. Fardon ing dalem pengandeane. Nah, iku maknane ing dalem parilane. Aku mau nyembah liyane Allah. Nah, iku terjadi, andekan terjadi, iku aku sesat banget. Iku fardon. Ulai tem kono-kono kabeh muktadaun kaum munat. Tegese kaum kita asku bayan kita kudu padha ngalap sapa kaum nami dini sang saliyane Allah alihatan ing pengiran. Laula ya tuna mbok yo iso nekakno sapa kaum hal ya tuna. Kuya ana kana sapa kaum alaihi ing atase ikilah ibadah ala ibadatihim. Ing atase nyembah ning gone asnam. Wong-wong nyembah liyane pangeran, apa betul mereka punya alasan ora ngarah? Bisultanin kelawan alasan bayin kang jelas hujjah tegese kelawan hujjah luwih rene kan. Paman mongko te sapa iku azamu luwih zalim. La ahad tegese ora ono siji azam kang luwih zalim, luwih ngawur mimman dibanding wong. Istara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Wong iku dolim banget sing nganggep Allah iku iso duwe sekutonan. Dinisbati sariki kelan sebab nomitra atau sekutona ilahi marang Allah Ta'ala.